Kaya natin guys. Black Orange. Natin lang sa usawang masarap. Sa usawang masarap. Mekos. Dagdagan pa natin yan. Yum. Gusto ko natin yan. Ito naman. Buksan na natin yan. Huwag na patagalin yan. Alright. Oy! Partner natin sa hanap buhay. Ayaw pa magbigay. Ayaw magpaihi. Alright. Ayaw. Ayun, ups. Okay. Meron pa. Sarap. Partner ng barbecue. Patis. Yum. Sarap. Nagnanam guys. Nagnanam. Lang, I love you mama. Merry Christmas.